Hola seres vivientes, espero que se encuentren bien. Hoy día estoy en un nuevo video que es a petición de un suscriptor o suscriptora que me pidió cómo entrar al sound test de Sonic CD en celular. Ya, lo que hay que hacer es que tienes que... Somos GTD, somos la suma de... Lo que tienes que hacer es pasarte todo el juego con todas las piedras del tiempo. Ya. Y en contrarreloj Somos GTD, somos la suma... tienen que hacer el tiempo todo el tiempo, o sea, esto 25 minutos o menor. Ya. Y acá tienen que hacer 4 minutos o menor, que a mí me dio exactos. Ya, y después cuando hagan eso, se van a los extras y tendrán absolutamente todo desbloqueado. Ya. Y ahora los códigos del sound test. Ya, el primer código no me acuerdo el orden, creo que era 1, 3. No era al revés. 3, 1. Y es este de que me encanta, es mi favorito creo. Y es de Metal Sonic y Sonic teniendo una batalla de rap épica con el nombre de los huevos de DJ. Y acá estos textos que ustedes traduzcanlo al español. Ya, el siguiente código es uno muy bonito que es 11. Ay, me pasé. 11, 9. Que es este Sonic bonito con estos textos que de nuevo yo no sé lo que dicen. Ya, el siguiente código es uno que no es para una imagen, sino es para algo más. Y el código es 7. Es 77. Y es la fase especial secreta que es una cabeza del hombre de los huevos en el fondo y es muy complicada. Es la más difícil de todas. Y muchas veces que he puesto este código he perdido la fase especial. Y es porque hay mucha agua y los ovnis están dispersados de una manera que es muy complicado pegarles porque siempre están arriba del agua. Así que esta fase especial se podría decir que fue hecha para ser complicada. Veamos si la completo. Soy tan bueno que no le pegaba a ninguno. Y creo que ya perdí, pero no me voy a rendir. ¿Qué? Pero... después te saltan los créditos. Ya, este código es mi favorito. O sea, te da mi imagen favorita. Y el código es 421. Ya, y es muy chistosa. El Sonic Batman. Yo
12 de la noche. Ya, el siguiente no está en la versión original del juego. Y es porque recién se añadió en esta versión del Cristiano Cabeza Blanca. Y el código es... El código es 328. Aquí. 32. Y es de esta zona que fue descartada de Sonic CD. Ya, el siguiente código es un código que hizo mucho conflicto entre los fans afectando al canon. Que creo que era 12, 11 o al revés. 12. Que estáis diciendo see you next game, que es listo para tu siguiente juego, y hizo mucho conflicto entre los fans porque esta imagen dice que Sonic CD es antes que Sonic 2 y antes de que Sonic Origins confirmara esto. Todos no se sabía en dónde estaba Sonic CD, si estaba antes de Sonic 2, después de Sonic 2, después de Sonic 3, y nadie lo sabía, pero después Sonic Origins confirmó esto, y esta imagen en su tiempo hizo que todos estuvieran en Sonic CD va después del 1, no, esta imagen es mentira, y hizo mucho caos caótico. Ya, y el último código es el que me pidió el que hiciera este video. Y al final tengo que decir algo si quieren que los salude. Y el código es 12 25. Ya, y he traumado muchos niños por décadas. Y es de este Sonic en algo raro, que no se sabe si tiene bigote o es sombra. Y en una parte, y aquí, en esta parte dice Sega diversión, o sea, diversión infinita. Acá no sé qué dice. Y acá dice Majin, que se puede interpretar como el demonio o el diablo. Y traumaba a los niños de esta parte del mundo por lo siguiente. Sí, por esto. Porque en esta parte del mundo, en el Sega of America decidió cambiar la banda sonora para que fuera más estadounidense, y como nosotros también, y como nosotros los de esta parte del mundo también somos de América, o sea, estamos en América, también se distribuyó esta versión. Así, y esto, y el mensaje Maya se puede interpretar como el diablo, y les colocó esta música tétrica y daba mucho miedo, pero al final solo fue una broma por los desarrolladores. Y en opinión, esa canción es la mejor de todo el juego, y no le tengo miedo a la... Pero bueno, yo me despido. Yo soy Hipersónico, no Pedrox, y nos vemos en el siguiente video. Chao.
Sí, se nota que te gustó tanto el video que te quedaste hasta esta parte. Sí, muy bonita ya la isla y todo. Pero me gustaría pedirte un favor muy chiquitito. ¿Te puedes ver el video, por favor? Déjame disfrutar allí en la isla tranquilo con esta magnífica canción de fondo. Ya, ándate, fuera. Shushu, ya, ándate. ¡Cierra!